King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Panalangin kang San Joaquin. O maligayang Patriarka San Joaquin, pepanuanan na kayung e mu nanu ning Ginu king pasbul ning bayung tipan, ban maging pengari ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios. Pigkalub mu king anak mu ing metung a malugud a pibale-bale ampon tapat a kausukan, at inubug meng maging karapat-dapat a indu ning Mengabus, Jesucristo. Ikayu ing kekaming pialimbawanan king bie pengari. Inya sa't asese neng masalese ing bugtung nang Anak ning Dios, i Jesus, a sisinupan king kayang kalinis-linisan a pusu. Ing kekayung kasalpantayanan yang memie dalan ning pundasyun ning sikanan at tetagan kang Maria, na tikdo lalam ning krus ning Anak nang mipaku a keyang sinalpantayanan. Kasanmetung ning Nuan a Virgen Maria, San Jose, at Santa Ana, mamilatan kayu kang Jesus para karing sablang pengari, ban asaupan da la ring karelang anak, miyubug king sikanan ampon beluan. Ban atuklasan ra ing misyun a penibala ra karela ning Ginu keti yatu at king kayang banal a kapulungan. O mayap a San Joaquin, ibpa ning Birhen a talasuyu ning Ginu, a migkapribileyung menakit king maluat a panenayan a talapangabus, ing Apu mu, ing Ginung Jesus, mamilatan ka karing kekaming makatua a ginusal king mitmung integridad keti king balen, at tinuan na king susuyu king miglalang. Ipagkalub na sa ning Ginu karela ing sikanan, ban makirake king pibandian ning karelang karanasan at kabiasnan, ban milub la king kayarian ning Dios king tauling aldo ning bie ra keti yatu. O nuan a San Joaquin, ibpa nang Mariang Nuan, abayan mu kami kaniting dalan ning kasalpantayanan, para king lalung ikaligaya ning Dios, ngeni manggaman king alang angga. Amen. San Joaquin, ibpa ming nuan, ing anak mu keka sang pingiran. Tangalan mi ing kekang kabanalan, kang Panalangin kang Santa Ana, ban apakiabutan ing mialiwang maulagang kalam. O maligayang Santa Ana, ika pu mitmu kang pakalulu karetang manigapu keka at lugud karetang magkakasakit. Aku pu tutu kung mibabayatnan king lugman ning kasakitan, inya magsakab ku karing bitis mu, layun magpakumbabang manigapu keka, king lingapan na sa ning maulaga mung kayampunan, ining dururup kung kayadwanan keka ngeni. Sabian mu ing kekang kayadwanan. Malusuk mu sa pung ilapit iti king anak mu, ing Birhen Maria, layun na sanang idaun arapan ning trono nang Jesus, kanita pakiramdaman na ku king mitmung tula. E ka sa pu patugud mamilatan anggang e miramdam ing panigapu ku. Igit pa kaniti, ipanabang mu sa kanaku ing grasyang misan a aldo, tangalan ke lupa ing Dios, at kambe mu, ampo ni Maria, at ding sablang santos, apurian ke't samban, mangga king alang angga. Amen. Malugud a Santa Ana, indu ning indu ning bie mi, ampon yumu, mangapanaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayadwanan mi. Malugud a Santa Ana, indu ning indu ning bie mi, ampon yumu, mangapanaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayadwanan mi. Malugud a Santa Ana, indu ning indu ning bie mi, ampon yumu, mangapanaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayadwanan mi. Santa Ana, Manalangin tamu. O Dios, ding kekaming pipumpunan, pigkalub mu kari San Joaquin at Santa Ana ing pribilehiyung maging pengari nang Maria, ing indu ning Anak mung mikatawan tau. Mananu na sanang ding karelang panalangin, saupan da kaming magkamit king kaligtasan a pengaku mu king kekaming balayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamupus at bendisyun. Kambe da ring kekatang pamilya at ning mabilug a parokya, bendisyunan na katamu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen.